Załóżmy, że jest maszyna losująca, losujesz karteczkę i jaka liczba Ci przychodzi do głowy? Pierwszą liczbą, która mi przychodzi do głowy, to oczywiście wzrost biznesu. W tych trudnych czasach super sprawa, bo 70% rok do roku urośliśmy. I pierwszy projekt AI-owy, który został odpalony razem z Konradem. Tak jest. A propos tego projektu mi przychodzi liczba 4000, dlatego że to jest limit tokenów, jakie w pojedynczym zapytaniu można do czata GPT w wersji 3,5 wysłać. Cześć, Jarek Szybiński, jestem dyrektorem działu konsultingów TTMS. Odpowiadamy za wdrożenia bardzo różnych technologii, w tym przede wszystkim oczywiście sztucznej inteligencji. Konrad Wojdan, dzień dobry. Jestem dyrektorem działu badawczo-rozwojowego w firmie Transition Technologies Advanced Solutions. No i razem z zespołem jesteśmy odpowiedzialni za opracowanie tych algorytmów AI, o których Jarek przed chwilą wspomniałeś. Chciałbym Państwu przedstawić teraz Komisję Kontroli Gier i Zakładów. Zwolnienie blokady. Na szczęście mówi, bo to dzięki temu mogliśmy zrealizować taki pierwszy komercyjny projekt oparty właśnie na czacie GPT. W wersji co prawda 3,5 ze względu na ilość zapytań, na szybkość odpowiedzi, na ograniczenia związane z przetwarzaniem I z kosztami. Zdań i z kosztami, tak. Wybraliśmy tą wersję i ona całkiem sprawnie po tym polsku sobie mówi. A wynika to z tego, że czat został też przetrenowany na dużej ilości polskich tekstów z internetu. Okay. To, co zauważyłem, bawiąc się tym rozwiązaniem, to jest takie ciekawe spostrzeżenie, na ile tokenów czat dzieli zdań. Dlatego, że oryginalnie jeden token powinien mniej więcej odpowiadać jednemu wyrazowi. I tak mniej więcej jest w wersji angielskiej. Natomiast w wersji polskiej, tak jak zauważyłem, jeden wyraz to jest 2-3 tokeny. A przypomnijmy, za tokeny się płaci. Drożej po polsku. Mówi po polsku, ale jest to droższe, można tak powiedzieć. To jest ciekawe spostrzeżenie, bo część osób mówi, kurczę, zrobiliście taki projekt, on jest prosty jak drut, bo mamy dokumentację przetargową, ona jest publicznie dostępna. Wy tą dokumentację przeglądacie, podsumowujecie, dajecie działowi handlowemu i on może podjąć decyzję biznesową, czy wchodzić, czy nie wchodzić, bez konieczności czytania całymi dniami tej dokumentacji. Super, fajnie, ok, ale to kosztuje. I z drugiej strony, no właśnie, po to my tu jesteśmy i po to rozmawiamy, bo my mamy konkretne wdrożenia, tak? One muszą być wydajne kosztowo dla klienta. Więc nie możemy korzystać zawsze z najlepszego Mercedesa na rynku, jakim jest teraz ChatGPT w wersji 4.0, tylko idziemy w 3,5, bo jest dużo tańszy, tak? Tak, no i musi być to skrojone do potrzeb. Te dokumenty są długie, nudne, ale długie, tak? I to oznacza konieczność przetworzenia dużej ilości tekstu. Dlatego też trzeba brać pod uwagę takie aspekty kosztowe, ale także ograniczenie na ilość tego tekstu, które można w ciągu minuty przetworzyć. Tych właśnie tokenów, o których rozmawiamy. Ja już nie pamiętam, kiedy weszła ta możliwość korzystania z dokumentów. To na przestrzeni czasu ostatnich parę miesięcy temu się zadziało i to był ważny przełom, nie? Bo do tej pory można było go pytać, a on odpowiadał w przypadku dużego modelu językowego, jakim jest ChatGPT, na podstawie informacji internetowych. A teraz możesz mu powiedzieć, hej, to jest dokument albo dokumenty, odpowiedz mi nie na temat wiedzy ogólnej, na podstawie wiedzy, ale w kontekście tego dokumentu odpowiedz mi na pytania. Nie? Tak, można budować swoje bazy wiedzy w sposób mniej lub bardziej przyjazny. My pewnie z punktu widzenia takiego przeciętnego użytkownika budujemy to w sposób mniej przyjazny, bo z poziomu kodu, prawda? Tak. Budujemy takie dedykowane już rozwiązania dla klienta, przez co później system jest bardziej przyjazny dla użytkownika, ale też jest możliwość już w czacie GPT-4, ale też w bardziej googlowskim wskazania tej swojej dedykowanej bazy wiedzy. Ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz, bo jak rozmawialiśmy sobie w kuluarach na temat tego projektu dla tej firmy dużej farmaceutycznej, która realizuje sprawy przetargowe, że czat ciągle potrafi fantazjować. No to jest chyba największa bolączka tego rozwiązania, jeżeli mówimy o produkcyjnych takich już wdrożeniach. Tak. No jednak w biznesie chcemy opierać się na faktach. Tutaj większość czasu w projekcie właśnie poświęciliśmy na to, żeby po pierwsze
serią pytań, takim potokiem zapytań zmuszać jednak czata do tego, aby bazował na dokumencie i znajdował informacje z dokumentu, a nie takie, jakby mu się wydawało, żeby nas zadowoliły. Tak. No i dodatkowo zawsze weryfikujemy te informacje, to znaczy jak dostaniemy odpowiedź od czata, to innymi metodami szukamy dowodów na to, że w dokumencie te informacje są. Wtedy dopiero możemy je właściwym zaufaniem przekazać użytkownikowi. No właśnie, to jest takie ważne ostrzeżenie, że rzeczywiście na pierwszy rzut oka, jak szybko zaczniemy działać z czatem, to jest takie bardzo fajne, prawda? Wrzucam dokument, dostaję odpowiedź, ciach, ale jak zaczniemy weryfikować konkretne odpowiedzi, czy one się zgadzają z tym dokumentem, to czasami możemy mieć bardzo ciekawe doświadczenie, prawda? Takie, To że prawda, on mówi, tak. kurczę, nie znalazłem tej odpowiedzi, ale drogi użytkowniku, szkoda mi Ciebie zostawiać tak bez odpowiedzi. Coś wymyślę. I na podstawie wiedzy ogólnej i jakiegoś tam algorytmu takiego pewnie uśredniającego coś Ci tam powie, ale to do diaska może być zupełnie nieprawdziwe. Nie? I wtedy Tak, jeśli ktoś tak. podejmie decyzję biznesową w oparciu o taką informację, to może się naprawdę Może się zdziwić, prawda? prawda? Można tym sterować. Są dwa parametry. Jeden z nich to temperatura, którą można ustawiać w odpowiednim zakresie. Niska temperatura oznacza, że czat ma mniejszą skłonność do tych halucynacji, tak zwanych, do wymyślania treści. Wyższa temperatura, no to jest taki kolega Kreatywność. po 2 piwach w barze, który opowiada historię życia. Natomiast czasami to się przydaje. No, w sztucznej inteligencji ważnym zagadnieniem jest augmentacja danych, generowanie treści do nauki nowych algorytmów. No i w tym przypadku chcemy mu dać tą swobodę twórczą. Tak. To myślę, to w sumie możemy to trochę porównać, nie? Prawda? Jeśli dyskutujemy na temat finansów, to chcemy się oprzeć na faktach, sztywnych regułach. Jak robimy burzę mózgów, jak na przykład nowy produkt powinien wyglądać na rynku, to możemy popuścić wozy fantazji, nie? I Tak, gdzieś tą temperaturę ustawić wyżej i podziałać. Dlatego są na stronach internetowych właśnie z OpenAI są pewne rekomendacje, jak grać tymi parametrami pod konkretne zastosowania. Co innego szukanie informacji w tekście, co innego generacja właśnie nowych treści. Tym możemy zarządzać, aczkolwiek to, że ustawimy najniższą temperaturę wcale nie oznacza, że nie będzie halucynował. Także nadal trzeba bardzo mocno to weryfikować. No właśnie, tu zaletą jest nasze doświadczenie, prawda, że my wiemy już, jak to wygląda. To nie jest nasza wiedza akademicka z dokumentacji, tylko z projektu, który już zrealizowaliśmy i to jest nasza przewaga i to jest taka mała przestroga dla osób, które robią to samemu. Musicie mieć jakby drugie źródło weryfikacji, musicie sprawdzać cytaty, musicie zobaczyć, czy czat Wam odpowiedział w sposób odpowiedni, nie? Tak. Prawidłowy. Na kilku warstwach tak naprawdę algorytmu potwierdzać sobie, że cały czas twardo stąpacie po ziemi. Dokładnie tak, super. No ale z drugiej strony dokumenty teraz już stały się częścią Copilota w Microsoft 365. Od chyba 1,5 tygodnia jest już dostępny na rynku w takiej powszechnej formie, czyli każdy może sobie pojedynczą licencję kupić i zacząć Może działać. tylko powiedzmy, że nagrywamy to pod koniec stycznia 2024. Dokładnie, Czyli to tak. było- Jesteśmy 30 stycznia i nagrywamy. No i mam takie dobre i złe wiadomości. Po pierwsze, jeszcze ciągle nie rozumiem dobrze po polsku, szczególnie komend. Tekst w dokumencie już umie zrozumieć, tłumaczy chyba sobie to na angielski i potem angielskie zapytania przetwarza versus ten dokument i oddaje odpowiedź już po angielsku. To jest pewien kłopot z cytatami polskimi, więc na razie to jest taki, trzeba znać angielski, żeby sobie pooperować na nim, ale pewnie jest to przyszłość, szczególnie w kontekście baz wiedzy, prawda, które się dzieją. To jest dosłownie kwestia pewnie miesięcy, Tak. kiedy też już będzie polska wersja językowa dostępna.